nonse ya Timvetse kuchokera kuno ku MPC Television tikulandireni nonse omwe mukutitsata pa MPC Radio 1. Program ya Timvetse mongokumbutsana timabweretserani nkhani zosiyana-siyana makamaka zikulu zomwe zikuchitika mdziko muno ndi timazitambasula ndi cholinga choti mumvetsetse zikuchokera pati zikulowera kuti umanso zikutanthauzanji timazipanga chonchi mogwirizana ndi akatswiri omwe amabwera program imeneyi ndiye tikhale limodzi tione kuti lerolo timvetsetsa ziti. Dzina langa Blessings Chileuka ndili ndi DG Mr. Kasakula ndakulandirani. Totokoza Blessings Mr. Mvula zikombira Steve Dakalira zikombira ngani yathu yaikulu. Kunali mwambo pa 10 June tinali ndi miyambo iwiri omwe unatsogoleredwa ndi president kunkhatabe okumbukira ngozi ya ndege yomwe tinataya wachiwiri wakale wa president ndi anthu ena 8. Komanso tsiku lomweli kunali mwambo wina kunsipe ku Nchewu omwenso kunali mwambo okumbukira ngozi imeneyo. Kunthungwa uku tinakamba program yomwe inachitika pa 10 koma mwina kunsipe inali kupitirira mpaka na chausiku ndikukumbukira ndikukhulupirira munaitsatira bwinobwino Mr. Kasakula. Mongo yambira munatolapo zitinziti tinatsata nanazona kuti pachiwiri tinalipo mpano pa 10 June limene ndi tsiku limene timakumbukira za ngozi imeneyi. Ndipo timanena pano kuti inali ngozi yowawa ku dziko lonse. Zomvetsa isoni kuti zidachitika machoncho. Timanenanso kuti zakhala bwino kuti zinthuzi tikuchita first year anniversary koma ripoti soita ngotuluka zanali timalankhula choncho tsiku limene licha ripoti ya omaliza ya ku Germany imene inanena kuti ngozi imene ilefonera kuti 1 nyengo sinali bwino. Number 2 mwina ma certain decisions amene amatengedwa flight sanachitike sanali olondola. Mwina amene obwerera samene opita ulendo amene ucha ndipo anena ma recommendations amene afunika kuti achitike kuti tipangise kuti our aviation ndege zathu zikhale safe mdziko muno anthu tikamakwera tikamauluka. A president kaniyo anayipitiriza anayikambaso kumene kuja kwathunga anapanga speech abwino kwambiri momwe unaenda bwino. Kunali achibale kunali mpingo kunali anthu andale kunali president naona president wa UDF Abdul Muluzi anali kunkujaso analankhula bwino president unena kuti nyife imeneyi tipangisa kuti tikhale pamodzi tisanyozane idalipweteka tonse palibe munthu amene sidampweteka ifa imeneyi. Ndipo analengeza kuti malemu Saulos anali munthu wankulu mdziko muno analigwedeza dziko lino ndipo amalankhula mawu amphamvu amafuna dziko lino zabwino. Kumpatsa kuti 6 lane yakulilonkwe ikhale mdzina lake ikhale Saulos Chilima highway. So mwambo wokoma ukapita ku Nsipe kulalinso mwambo wabwino wokoma. Misa inaenda bwino. Bishop Chifukwa akudeza diocese his lordship analankhula bwino kwambiri. Misa yabwino kwambiri. Ngakhalenso miyambo ina ngati akuyalankhata kakuchani zinaleza bwino zokoma. Zimene zinalakwika kumene kucha ndi kuti andale ena amafuna momwe ucha awupanga in fact suta amafuna iye anaupanga hijack nkusandusa kuti ukhale ngati mwambo sopano wa kampeni, mwambo onyoza boma, mwambo onena mabodza timakamba pachiwiri acha kumeneku ndi analiko. Maripoti onse awiri ndi ngozi imeneyi. Ripoti yoyamba inatuluka 15 December chaka chatha timanenaso salachiwiri imeneja yopanga anthu athu motsogozedwa ni justice Alide ndi ena onse. Kunali Dr. Dungusawa Madise, kunali Professor Tawale ndi ena ma experts aviation gachani mafumu nuziwa uringwe nyama inkosi yamakosi mberwa anali momene mucha. So amene aja anapanga report yawo inanena kuti iyi ni ngozi ndege weather. Iso au Germany chimodzimodzi inanenaso ndiponso nepanga repeat more or less the same things zimene zinanenedwa ndi report ya commission yathu ya kuno ku Malawi. To imagine kuti someone would stand pa political podium kumanena kuti amene apachite mati umuzi wa kachani sizabwino.
amene anakhumudwitsa kwambiri ndi maigaliati maigaliati iwo aja akakhala munthu wina bwezi atafatsa mwina bwezi zandalezi akadazisiya pang'ono chifukwa cha pamene uli moyo wawo panopa si munthu onena kuti ndiponso ndi mayi olimba mtima funa nkanakhaeneyo bwezi ndili kunyumba sindikakhala ndi mphamvu zomakhalaso umakala kukula anthu iwo aja akanafatsa ali nzingani zambirimbiri munena izi mudapita ku commission of inquiry ukanena muli numboni wanji kuti alipo munthu wina amene adapha chilima kuti chilima adafa ngati galu. What do you mean? Why are you talking like that against the dead? Panopa mfuna kuti chani tiyambe solira from counter zimezi tizilira. We know what happens in an accident. We know a plane accident zimezi machitika. If obviously we know what happened during that plane accident. Does she have to remind us kuti minister dachitikira polira lingozi ni ngozi tose ngati timalira zimenezo panopa milima yathu even kufamile milima yawo ikukhala basi akuyiwala pang'ono ndiye wina ukapita polibodi amuli pa TV nkumaka akumbutsa ufuna ulupange chani nkupanda nzeru ndi asamaoneka kuti Malawi ndi opanda nzeru kuti amango zonse zimene abwebwera iwo basi timazitenga uzitenga ndi za nzeru ayi amaziwa Malawi kuti ndi opanda nzeru zimene akapapa zizopanda nzeru angobwera zopanda ntchito zosathandiza. At this point we have all gathered to pay our respect, to remember in the most solemn way the 9 that perished. It's not time for you kuti uchite zandale uzikamba zikuti ukumbutsa anthu kuti ngozi zinali bwanji. It's not good. Sizokhoza impono pomwe mwina ndimire pompo avula apo njeposo mlomo akubatsirana ine ndizoona mambo naye miyambo iwiri unali umozi basically because naye chikumbuso at 2 venues. Yes. Nukhulupira kuti mambo oyamba umene unachitika kuntungwa unali wabwino kwambiri andi zimene zinayankhulidwa zabwino komanso mwina president anayankhula mawu ndithu achisoni komanso woyamikira Malemu Chilima kwambiri kuti anatakasa ndale mdziko muno komanso anali olimbikira mu chifukwa chimenechi anayankhula zinthu ziwiri. One, kuonjezera pa zimene ananena anapanga name misewu ya 6 lane yakuti Lilongwe yabwino yokongola kukhala South Chilima highway umene ndi ulemu wapamwamba kwambiri umene kuti mwina kupangidwa and kuperekedwa within 1 year of the death of Chilima. It means Malawi azikumbukira every day millions that will be passing on that road naziwa kuti msewu ndwa tutizikumbukira za Chilima. Its contribution short contribution atagwira mu ndi achakwera anakumbukira kuti ayi munthu anapanga chitota bandika kwambiri. So I think chinthu chamba mambo komanso ananena kuti mabanja wose anthu amene anamwalira pangozi asamalidwe. Anapempha chief secretary athu Michael Zamba kuti anthu asamalidwe mabanja asamalidwe pasapezeke munthu akumva kupweteka amene wasiyidwa koma awathandize kupanga uplift kumapita msogolo. For me chimene china chinthu chapamwamba kwambiri. Chachitatu ndinaona kuti mwambo unali wanthu wose 9 osati munthu mmodzi yayo. Mwambo umene anapangapo preside president anasankha venue imene inasankhidwa inali symbolic because pamene panachitikira ngozi ya anthu wose 9. So the panel better fitting venue than the spot where it happened. Yes. It would not have been appropriate for a president to put mina apite kusipe or apite ku muziko winari of the 9 people. But it was fair to apite at the venue pamene zinachitikira pamene po bakakumbukire mambo. That was more fitting, more central, more symbolic, more meaningful mwina kuti zichitike choncho pamene popo. Attendance ya makosi athu inaiso chinthu chamtengo patali kwambiri. Amene anabweranso anthu andale ena ndena anaonesa ndithu kukhala zinthu kukhala zabwino. Ndinene kuti ripoti janaverendedwa before akasakula chulapo maripoti analipo ambiri. There was a medical report, Panga explained. Yes. There was a preliminary report. Yes. There was also a report, Justice Saride, Panga chair. Yes. Then the
report yachiwiri final report yanzatu of Germany anaonena hapo akasakura hapo kuti ananena zifukwa. Unfortunately we have not highlighted because tikulira sitifuna kupanga portion blame ine pressure ya kachitito kazindu. We should also remember that report ya Justice Alide anapanga highlight kuti one of the causes inalioti ma procedures amene amatengedwa kupanga procure flight sana ende mwando ndomeko because there were shortcuts which were followed and there were no approvals. And it was said in evidence ya commission kuti ndege was hired kwa family ya Kasambara and the VP PS anachita kuwape paso antu acha kuti ndege ibwe ichoke kuzuzu ibwereso kuno kuti zatenge jani. That has not been highlighted. I thought it is something which we should be able to talk about it because tikupanga portion blame. So until then the weaknesses of internal procurement and the pressure yonena kuti ichinduchi the pressure from higher office kumena vice president kupanga demand ndege because obviously a request from the vice president is not a request, it's a demand. Yes, it's a comply. So even where you think zinari ndekuti anthu janachita mamanta and whilst we know arana kuti it was mwina human error mwina ndi weather zinandi zina komanso mwina the pressure operational pressure that was born to bear on the system mwina zambiri zinaenda ma shortcut. So that was another. So I think that should also be highlighted Kamakamba because it will remove the element of Krangati Ajaguera and actually Wapa Sunday gave it and that is not what happened. This is that John Choi. The ndege was procured irregularly. So Satian was been a Kukarajan, Kukara could see end John Choi. And I think it was the pressure of authority versus Kusatira and Kozachi. Zimezina pansia kuti zinthu zikhale zovutira apa. Dibwere kwina function yakunsipe. Yakunsipe yes akufamile kubanja kwa marehemu Chilima anapanga resolve kuti afuna kukhala ndi mwambo kunsipe. Obviously kunsipe ndi kwa Chilima. Yes. Kumena kakidwa so anapanga resolve as the vice president to carry a memorial. In terms of location, for the other 8 and so forth, we don't know what may have led to a choice. Asanke kupita kwa mara moja, whether because of the seniority of the vice president or not, but that's a different matter. Izo mwena tisita nkure ningani ya siguri na tizaji wa kuti zinakara bwanchi. Achukwana kama kama kumbusi wa RS wa bila respectively kumeni kumakare central wena nga bide. So izo ndizina. Koma mambo ya mamawa waku charity unali wabwena kwambira. I think Zambia is nene robwino. It helped kukandika closure pang'ono. Koma supano zimene zinachitika masana zinali zodabwisa kwambiri because it was hijacked ndi anthu andale maka at DPP. Tunauta DPP choti there were more people from DPP adala kura pamambo kusiyana ndi anthu ena amene akanalankhula. So there was no reason in terms of program inanena kuti apasa anthu onse pa 5 minutes. So tinaona UTM makamaka maikariati ndasalambula kulankhula zinthu zodabwisa kwambiri. Anthu analiko. They were available to give testimony ku commission imene ya ride. Ana ndi mpata ndi tu anaita kumanyengerera anthu akapereka information. It went on for a long time. Sana apereke information. They did go to the commission to volunteer information imene amaira nkula kusipeko. Akariati akuti akumziwa muntu anthu amene
anapa chilima sana nene commission usana funa kupita ku polisi iyo ndakabwerebwere iwo chakanapita ku polisi akwaziwo kuti pitani mukata ndikanene olakuzonena pompano andi akumapanga za corrective ndakubomako ndangosachula bwanyi kati munthu alipo wina kuti ukubomako anapha munthu iniyo mukuziwa mune ndi umboni osapita ku polisi ukanena bwanji ngati mufuna kupanga ndale ngarurani pa platform ene mukhalapo amchuleni nakasinkhani wa vice president namwaleta 7 ndi apereke umboni wala ngauchula so munthu kuti amvula mwamangitsa iwo ayamba khali zimene nenapa akuzomangidwa nazo because tangasayamba kuchula anthu kuti anapanga ndakuti nkhani yadusa makomishoni ambirimbiri so nanga ufunaso ukapeza anthu wanje ati amene andidabwisazo kwambiri na anzanga amsaka is a top notch lawyer nausonera nkula zambirimbiri zolankhula zoti munthu zofuna kuchuka zoburuduzije zosakala munthu a person must be able to know kuti ine status yanga iyi ndi maphunziro anga ndi level of my leadership ndisalankhule zinthu zimene anthu andipange nazo judge kuti ine nzeru ndilibe because by him saying if it is apeza umboni after 16 September nangapanga pali ngati sana pite bwanji ku commission kanene pompano pompano I mean he can go pompano and provide information. He can go pompano ndukanena kuti waku amene anapanga zimene zikuluziwa ndi uyu ndiwakuti ndibwana apanga zakuti adapanga chakuti then apolisi agwirapo ntchito agwirapo ntchito ngati apolisi alepera kugwirapo ntchito ali ndi political platform imene angamalankhule kuitensa misonkhano from chitipa to sanje ife tikuziwa ndi uyu amene wapanga zinthu osachula bwanji so andalewa akamalankhula zinthu nthawi zina anzathuwa semaonese uburudu wathu wonse kuti unayambira apa unathera apa. It is not fair. Chinaso ndigwirizana ndi George kulankhula machoncho timaziwa ena maganiza kuti mwina apesapo mavoti sinamvepo kuti anthu amakuvotera pakubvera chisoni. I don't think amakuvotera poti ukulankhula nkhani zuzula athueta kuti anapha munthu then amene chazi mavoti abwera tsopano kuti yayi uyu akulankhula izi ndi kuti ndisogoleri wabwino. Ndamva kuti pateni paliponse tsopano kuzikhala mwambo wa kanthu simbudza kuti mpaka liti. Yeah, they are trying to incite people kupanga incite anthu kuti mwena azipanga koma azerezeka nazo because kupanga zimenezozo they cannot claim kuti they're not going to use him as death. You cannot use vote. They're just wasting their time. You cannot find my vote, you cannot get my vote popanga dramatize my relationship. I'm very sure akubanja akulirabe mwana wao akulirabe kuti uyu anali litu mwana watu. They have lost the person. So ena msapezepo jajero kuti sipono tilankhule zoti anthu tipange invoke my memories omwewo choncho yayi mina ndiyamike kuti mbali yachakwerayi sanafune kuti ayankhepo. I mean that's a fair way kuti asiyeni chikwa ndi anthu amene angatani sikuti anthu ajangukhala opusa yayi. I'm very sure na also sikulina apanga invoke na also chimene angapanga invoke kuti ifeso ndi mulomo tiyankhula nafeso tiyankhulapo akafuna kuti tiyambe kuzuzulana zimene zachitika under DPP a lot of people have died. A lot of people have died. Ambiri anthu amene anamwalira ambiri sifese timafuna kuti tiyambe kuchulirana tizichulirana kuti mwina we know kuti kusungati pezepo mavoti kwa mwina kulankhula zinthu zopanda nzeru umangozipanga expose and kukumbukira maliro instead of kupita pa ground kukapanga campaign mwina ndibwino kupita ukapanga campaign and kapangeni campaign who voters akuvotereni give alternative policies mupeze chimene something better than major big farms. Go and look for something better than mwina
msewoma 6 lanes, go and look for zina zimene mwina nzanu wapanga, have ideas zena mukulankhula za economy. Everybody knows that the economy is not good. The starting point is not Chakwera. It started before. We have a history of what has happened. So it's a kali kuda male mwana sakuziwa yai. So come up with an economic policy. Panonitawa ya campaign, lamkora nizmene mugenzo dumzapanga kwenu. If you have plans, mining, tuuze za mining TV, Malawi aziwe. If you have ideas that AIP, a better way of delivering AIP, bwele sani. Ngati mulinga ndozina zimene mugazo TV hizi, nzoti tiwe na nazo chisango. Bwele sani. Andi ngakare bwana amene wa UTM, a president, also ngati economic policy yabwino bwino aituluse ngati wakuziwa kuti zingachitike bwino. Aituluse. So obviously kwa ine, I think function ya kunsipe was a waste of time or a missed opportunity. Kudakanapanga preach peace. Kubelesa Malawi wose pamoja. Because out of a funeral, antu mayanjana makala pamoja. You shake hands and say, look, akula tienti Tanzania kulira, tipite kusogoro, tizikumbukira zanzatu, he was a great person. Kuma, it is not time to shed crocodile tears. There was never a time kuti chilima ndi DPP ya magwirizano. Sema magwirizano, he would not have formed UTM. And panali be, and as a mkule mukanga, we are now in Mozambique, or mwena tajoka kwina kwa aja siti kuziwa. I'll stop there. Steve. Ndiya mbira vena malizira nkhani ya kufunika kulimbikitsa tinoti bata kapena kuti umodzi. Tikayang'ana mene zinalili ku mwambo unachitika ku Nzimba uja. A president adayankhula kusonyeza kuti ndithu akudziwa kufunika kwa zimene zimachitika pa tsiku limene lija. So adanena kuti mwambo kaya ndi umene tikuchita pano kaya mene kuchitanso kumadera kwina, kudziwa kuti yayi ndi tsiku la mtengo wapatali, tsiku lowawitsa, komanso tsiku la chikumbutso. Chomwecho tiyeni tilemekeze mizimu ya amene anamwalira pa ngoziyi, mopereka ulemu woyenerera. And zimenezo zomwe zinachitika pa ground tsiku limene lija tinaona kumene kuja kunthungwa. Komanso ngakhale mwambo wa pemphero unali kummawa kumsipe, zinali kumene tinaona ndithu malemu, mkazi wawo wa malemu, komanso ana anali kumene kuja ndiyena. Mwambo wabwino bwino wa pemphero zidayenda bwino. Now like I was saying kuti a president anapereka chitsanzo. That was a cue kuti yayi tili pano nkhani ndi amene tikwakumbukira tsiku la lero. Tiyeni tilemekezane, tilemekeze mizimu yawo kuti ipitire kusamtendere. Komanso abanja nawonso kuti mwina athe kuthunzitsidwa mitima. Nawo chimene ndachulira zimenezo ndi chani, nakumbukira kuti ngakhalenso pamwambo umene zachitika chaka chatha zitatigwera zovutazi. President Chakwera adadzayankhulanso ku stadium kuja ndikumbukira. Adanena ndithu kuti yayi munthu akamalira suma muletsa kapena suma mutseka pakamwa. Koma iweyo ngati kholo ngati mlera khungwa, umayenera kuwatsogolera ndi kuwasonyeza kuti yayi akuluakulu tikulira koma tiyeni tilire moyenerera, tilire molemekeza mizimu ya amene adatisiya. Komanso tionetse kuti yayi tikuwathunzitsa anzathu amene aonekedwa zovutazi. Now that message adaichita reinforce kumene kuja kusonyeza kuti apa pagona utsogoleri, apa pagona munthu wapagona mzeru. Sindidziwa kuti kaya kapena mina ndikola nangasipa chandi is a man of the cloth as well. Mina imene imakhala kuti imabweretsa ka advantage chifukwa anthu feti makhala ndi malevo anzeru. Pali zina moti andayankhula apa ndi umadzaona pena kuti komano I think apa pa nzeru zapita step ina. Yeah. Now zimene adachita demonstrate a president kumene kuja, and kummawa kuja mwambo udayenda bwino. Tsopano ukayitembenuzira ukayichola akakhanza thamamene basa la ayichole madzulo ukayichola
kumene kuchapeza kuti andale tsopano ayamba kubweretsa zina ndi zina sindikudziwa kuti cholinga chidali chotani. Akasakula anati anachita hijack. Sanalakwitse zidachitika zinthu zimenezo kumene sizimayenera kutero pa tsiku ngati limene lija. Anthu they have clocked it's now a year. Mmene anenera bwana DJ kunena kuti akubanja they were finding closure. Panalibe chifukwa chonena kuti mpaka nakhanga tino kuti wina ubweranso kumachita dramatize kufuna kuti kudachitika zote kunatani kufuna kuchita ngati kuti akakhala nzathu amati festering the wounds kumakatsutsula so many muja kuti anzako mabala akupola iwe ndikumabwera ndikumadzayankhula zina zosakhala bwino iyayi choncho si bwino yayi. Amalawi tiyeni tidziwe kulemekeza wina ndi nzake komanso kulemekeza ndithu maliro akatigwira. Chimaphweka chinthu chimene chitika khala kwa wena koma chisiye chigwere chikabwera nyumba mwako it's a heavy load, it's a heavy burden. Ndiye si bwino kuti wina abwere nkufuna kuna kuti ayi apa nditso pano ndichite ngati ndi ushaini apo kumabwera kangati kubwera ndi nkhope zowala kuti apa tipezera mavoti iyayi tisatero yayi. So mwambo wabwino kunthungwa, mwambo wabwino kumawa kuja kumsipe wa mapemphero koma zinachitika kumasana kuja pamene tsopano andale analowererapo ayi zimene zese zimayenera kutero nditero kutsindika una kuti no the message imene amayenera kupereka kumene ndi imene yonena kuti ayi Amalawi tinataya abale wathu tiyeni tipitirize kulemekeza mizimu yawo ipitirire mumtendere komanso tikhale nawo abanja tilunzane nawo. Mmene anena president kuti ayi make sure kuti asapezeke kuti mina akudandaula kaya kutani tiyeni tisamalire mabanja onse ndithu onse mabanja 80 ndi yachinayi imene ya vice president apatsidwe care imene yonse yoyenerera komanso tikulemekeza ndithu mizimu yawo. And report la BFU limene lija the timing was just okay. Zikanakhala zovuta kapena kuti zowawanso kuti mwina tipange mwambo ngati mmene unapangika pa 10 June uja ndiye likapezeka kuti mwina report imene ija lukabwera kutsogolo or kuti nthawi ija idutse period imene ija report lisanatuluke ndiye kuti closure yafunikira ija zikadavuta koma apeze kuti yatuluka nthawi imene ija kumazoto chapter ichi tasuntha tiyende lipite chitsogolo ndiye palibe zoti no wina mmene mujazalembedwa azatele malipoti onse achita abweretsa ma findings awo ndiye wina dzikapezeka kuti akubwerera ndi ma theories ena ndi ena mmene anena amvula kuti kodi adali kuti nthawi ija adayika commission ya leader ndi anzawo kuchita umene uchala nota aliyense amene akudziwa kena kake abwere that was the time komanso khala pamezi ukhalira kuti ayi tatere tsopano tikuyenda chitsogolo ndiye wina afuna kuti ayi pamene papatsa pano tilowetserepo ndali ayi zamatero ndilekerepo chabwino titseke nkhani imeneyi maripoti medical report imeneyi kutsatana kenako ndi commission of inquiry ndikuzabwera report la ku Germany mafezi onse awiri timaona ngati kuti nkhani yatha anthu amvetsetsa akasakula take home message mwina kwa Malawi mwina kutsogola kusitiza ikambaso Amalawi amvetsetse ziti. Amalawi adziwe kuti boma la Achakwera lakhala in the most transparent manner they can be. Even mmene amasankhira commission of inquiry yathu anayesetsa kuti aliyese akhalemo kaya mipingo mafumu even family members anakhala mwana kuti inoyo tufuna family member apangere represent anakhala even people like the members of this world ayothawoka it means the person has nothing to hide akana khanona kuti awubisa china chichose akana kuti nikabikawa akani drugira ndalecha ndenza ike report yathu yakuno Malawi commission yathu jaba alide commission ndizi BFU ndende tufuna chani amene afuna kuti nkhani isathe nda DPP nda UTM ani njolinga chawo sifora makonda chilima ADP na UTM sana mkondepo chilima makamaka a president a UTM amene ali pano akabambe sana mkondepo chilima mbiri ya chilima is very clear anali ku private sector anabwera ku DPP
as soon as anapangisa kuti anapangisa kuti awine chisankho cha 2014 anayamba kukhala naye jitale uyu akhoza zatilanda uyu chani they made sure kuti asakhaleni mpata mpaka munthu adachoka ali mboma momo ukambisa chipani chake anambisa chipani chake ADPP wose anali very angry panopa Peter Mutharika blames Chilima for 2020 loss kuti anakhali modzi nchakwera nkumugonjetsa. It's in public. Even pa campaign nikunyanya uwona zimene takuchita amakhaliro munthu wana chile. Even rank and file there's a lady palika kilibeka kuyenda ndani ndasowa mvula ndani yes ndasowa tisamtenga Saulo si pawiri bala tiramusiya kunsipe ndi anthu akunena kuti ino tumazero Saulo simukamusiyade kunsipe tunakamusiya kunsipe hose ali mkofini anachita ngozi mmaziwa boka anthu mamfunira zoyipa simamfunira sabwino. Today they can turn around and say if any makonda Chilima basi ukakagaza kunsipe hijacking mwambo bwino mwambo wa misa mamawa zabwino chikumbuzo ubaka hijack kubaka za Chilima DPP satinamiza. So ukanifusa za take home message in short Malawi tisavera DPP akunama akagabambe UTM agabambe ndi Chilima samadziwa at least public ile kuti nkatudziwana sunonodziwana kuti munthu ukunzora makhamu ni Malawi nzanga ndokambodziwana kuti ugwirizana asana mwalire Chilima agabambe was nowhere near UTM agabambe amafuna president wa ku DPP because Peter Mutharika promised to apanga retire iwo ndazawo amsaka andani anankhumwa amafuna udindo wa ku DPP urakandika udindo Chilima atamwalira alonora mdala uyu sachoka ndiye ineyo chance yanga ningopirawo zinthu za malemu nikalande zinthu za malemu ndikapite kumene ku UTM aura kabebe yajo ina UTM. How today when we call him a political fraud and how am we under Jawala about those presidents when it's true munthu sunga ngodzukapo basukarika chizoene yake politically and we think people are going to politics should be about principles, what you believe in, your membership, who do you believe in, not wavering today positive tomorrow negative. That's not politics. The reason why we blame some politicians is this habit of we and I. That's why we blame them. We've seen politicians in this country they believed what they believed and they died believing that. You never saw them wavering. Malem John Temple, JZU. They never waver. There's no another way to describe what he did. It's political fraud. And Malawi, Chilima sama muziwa. So sanga wherever tengo na yowaja afuna apange promote legacy ya Chilima. They're just using Chilima's legacy showing jofuna udindo, which is fraud. Because you're not the owner of that legacy. You're not even part of it. Maybe in our minute, and Chilima, UTM, Asana Maliri, could claim we want to promote Chilima's legacy, but not someone who was actually with the political enemy. He was in the enemy's camp. Alkaransaga Gandani, my boards are in. Mutharika never loved Chilima. Mutharika Manuri Chilima, followed him like a ton of bricks. The rank and file, among Samaka, out to Chilima. Umutuwana is Umutuwan. Today, I go to Akome for no money. Hi. Good thing is it, Nanda Boyamba, Malawi Swabusa. Chilima, Sanga Gomero DPP, far from a vote. Chimina for a dip in my vote. Antu, Zolino, Zenanaguri, a president, and a Pachilima. But a president, she announced no leader rather than Zao. Malibota will such from our president. In fact, it's not even mentioned. Even the approval of the plan, the president didn't know. He thought his vice is there. Kulayo Mazuro, Agabregeza, Amafrazida committee. Yes, he didn't even know. So, it's someone that didn't know anything. I would fail. Timenyane nkhani za pound to pound zimene vitacha kwera mboma lake mavuto chanchani zimenezo ifeyo mavolesi aona kumbanana kuti chakwera ngwa kupha wapambale wake
limene liboza la nkunkhuniza anthu achoncho amalawi sofuna kuwapasa vote. They are not sincere, they are not honest, they are hypocrites. Kuti munthu samankonda afuna ankondere fora rapida hypocrites. Anthu opanda ma principles, people that have no principles. Today they would even, if I die today, they will take advantage of it. That's nonsense. Let's not accept it. Let's not accept it. They change. Not Hamabosa. And Mabosa, the modern nation of Saffron Nation. So Safomena, I'm going to see the bomb. Amvula mina ngawani minute tisana lwe kunkhani na ifunika so kwambiri amvula magana maono minute amaga yeah yes tuna kuti mawa akulu ndo mwetana kale kuti sonkhano wachiwiri umene adaupanga kusipe kumene kuna landale ngochitisa manyazi anapita kumene kuja aziwe kuti anachitisa dziko lino manyazi apereke uremu kwa the foreign hero Chilima ndi anzache wote iwo anapita kumene kuja kango funa kupeza mavoti to showing kuti iwo they cared so much about Chilima. Amudora kaba TV TV already free publicity kuma chilunga mjanena kuti Amsaka never loved Chilima. Akabambe was never UTM anali ku DPP. So ziteka bwanje lero apange glorify Chilima who was a sworn enemy. What is now zango kaso kuti mwina boma lacha kwerari ndira ulemu akana kala iwo akana ngoyamba magirobas ya George Mawale kuimba ma speech wote akana yamba version ya magirobas just targeting kuti kuti kapena sabira kawili akana say andiza ke malemu akana ngopeza kuti tena akana ngokhala kuti every day as they must relive that moment the many amalankula za Chilima ndayo mene what they did to him amakira kukampirikisa ngati garo kumparombe okapanga soka amalankula zinthu zachibonge zambiri so lero afuna aoneke ngati anthu achandozindikira si choncho awaso maikali yati chemwali zinthu zina nthawi zina kupanga choncho si bwino in a bid trying kuti ukhale exciting or ungarule zina zacho umalankhula zinthu zosenera. I know you are very bitter because my expectations are sana kwanisidwe komanso mwina muziyembekeza kuti in life people will reward you for what you are doing and for what you have done. They will not reward you because you are Mrs. Kariati. No, that is not what life is. So is it tizikala nazo and tizikala ndi belief kuti moyo uliko wa mawa ngati panopo sikundiendera I will pray hard kuti I must make amends kuti zindiendere kusokolo. But you don't do that by kuipisa mbiri za anthu with unfounded lies. Nanga inakaunena nino mumarira kwambiri kubangula ndito ine ziko loseri liziwa kuti anthu akunena mizira ngati mene tinachite. So I think ine nganena kuti ngati akufuna kuti apeze mavoti poma khala ndi mwambo umenewo aziwe kuti kulibe mavoti ine munthu wina kumalira. And I don't think people Malawi samazindikira kuti we're going to chisankho, we're going to elect a leader amene ati samarefe upita msokolo. Sikuti anena kuti ayi tifuna tule chisankho, tifuna tipeze munthu amene akukumbukira za the debated kwambiri, amene amalira kwambiri, akulira kuposa anafidwa enache or kulankhula kuposa crookedness. George crocodile tears zimene sizothandiza ya itendi pita chisogolo Chilima's life itisunge pamozi and let's hope to forge ahead ngati one nation and one people. Chabwino. Steve, iwe 1 minute uyiwanitsa. Ndindipereka 30 seconds. Ndingonena nditumirane nera akulu awiri unoti sinthawi yoti itilowetse ndale. Tilemekeze mizimu ya amene adamwalira adafa pa ngozi imeneyi. Tithokozenso kwa president kuti anachiona cha nzeru kunena kuti alemekeze vice president wawo amene adagwira naye ntchito bwino kwambiri. Ndikhulupirira Malawi
akukumbukirabe amaona mmene ndithu chimvano chawiri chimayendera akati ayi kaya pali ntchito yanji ali limodzi the spirit of zimakhala tino kuti no zikuchoka kungokhala president ndi vice president zimakhala the camaraderie mukoza matha kuona kuti anthu watu chimvano chawo chimvano cha mavu chija chabwino choti ayi anthu akumvana bwinobwino they singing one song and onse akufunira dziko la Malawi zabwino ndiye tiyeni tilemekeze mizimu yawo mmene alina kuti athokozaso kuti anena kuti ayi 6 lane yakulilongo ija ayipanga nemo mu dzina la malemu zimenezo ndizofunika zotengera dziko lino patsogolo. Let's band together as a people, tibwere pamodzi tilemekeze mizimu yawo yamene adatisiya osati tibwere ndi uvundula madzi kubwera ufuna upasula palibe mavoti apa yayi apa tisatero itiyeni 7 July ameka atsekulira make official campaign mabokoshi ndidzikamenyana umeneko pa podium menanena mvula muja alisidi manifesto yake ile ndabweretsa izi ndakonza izi ayi apa mwina paoperewera mpakuti issues and not kufuna kugwetserana mmatope kapena kuti verify each other ndilekere pamenepo chabwino ndithu watolowesa nkhani yachiwiri ya MEC posachedwa pa bungwe limene la MEC linalengeza kuti ayi lakana pempho la zipani zotsutsa kuti apange kafukufuku kapena audit mu system ya MEC. Tili ndi nthawi yochepa mandikhulupirira kuti ikwana. Mr. Kasakula munayilandira motani? Ineyo tu nimadziwa kuti MEC sangavomere kuti anthu odina kuti amabera chisankho ndiye avomere kuti akayang'aneso chisankho. Anakauti sanaberepo chisankho akanavomera? Mwina, I don't know. Koma one thing that Justice Anbe Ntanimanje seemed to say is kuti malamulo savomera zimenezo. Okay. Malamulo alipo. Munthu wofuna ukaona kuti kodi chisankho chalembetsedwa bwanji zilipo zichitiro zake timapita kupena kuti amabwera kuti pano pambwere mudzaone in fact atsekula satsekula pano bwera nakasala mudzaone ngati dzina lanu lilipo pay voters roll afuna akayione kuti akayipanga yoti kuti zachokera kuti zopanda malamulo sangavomera MEC chimene ndaona nchonena kuti akunena kuti tiyendetsere zinthu pa malamulo sanena kuti at some point kubwere audit. The context of the audit zosa vega. To me, it's very simple. DPP imabera mavoti dziko muno. Adajaira 2019 ndera chilo yaluka oneka kuti awa ngakuba. Awa amtarika amatenga advantage yobera mfaka amawira mavota DPP. Atatopa Malemu Chilima, atatopa a president Lazarus Chakwera izizi zikuonjeza. 2014 munanibera. Panozo funa munibere. Tisambe senkhondo, tisambe zuwawa, tisatani, zona na balamulo tingopita ku court. Arapita ku court, arapere komboni wawo, court, high court, sitting as constitutional court, lena kuti anzona. Chisankho sichinachitike cha president. Null and void. Iwo president DPP mtalika adapanga appeal ku Supreme Court adanena chimozi was nditu inuyo mdabari chisankho. Today kuti the same people azikhala patsogolo ufuna kuba nde MEC izivomera zimenezo ayi alicha kunukana. And let me advise on DPP, don't intimidate this country. Tose ni Malawi zopyeza na ayi tendisatire malamulo tendipange chisankho zoti mapanga bule make chairperson because they are bullying her all the time. They are bullying Andrew Mpes all the time, chief elections officer. But the good thing, the two of them are standing up together with the other commission, are standing up for what is right. And what is right is within the laws of Malawi. It's not just someone dreaming, in the Georgia. Can I go and see voters roll? Sanganibatse. Much as I'm a Malawian, kuma zilimala mulusula lesa ngozukapo 20 million Malawi zaleso ngozukapo poti ne Malawi sapanga choncho zinthu kwina kulikose sikhala choncho order. So you ask me kuti kodi bwanji adachita bwino ameki, and I want to commend them. They should continue standing up to these bullets. These bullets afuna kuti abere chisankho. These DPP bullets supported by the other smaller parties like UDM afuna abere chisankho. But because system inasintha akamanena kuti manyo is because afuna to take advantage of the manual system kuti abere azaonjezere mavoti apita mtalika kuti azawire chisankho. MEC knows this. That's why they are saying
system isimuidziwa kwina kuma system amadziwa. Somebody here, I think it was Mpegasambo, Kevin Mpegasambo, said panopa kuti tipite kumeki tafuso la meki tipaseni ma results achisankho cha 2014 mupasi results wose in detail anavotera anthu saka tulutsa ameki because adapanga delete there's IT people the chan adapanga delete because supanga tally pakati pa people that registered and the people that voted. It's not tally around just voting appeal tally. 2019 they did the same thing. Tipex chan. So amafuna that same system. 2014, 2019 they should look at it. That's why you can see people like Jenny Matak. They know the system. They were there. She was a commission. She knows the system. That's why because she knows overnight is easy. That's why all the time they are saying tuone otibangeza kuti ngati simpanga izi tibanga demonstration they're putting up a few people when in a miwa to be speaking so banachito. It's a frustration and desperation because they know kuti Justice Talimanja Andrew Mpesi plus the other commissioner secretary they are doing the right thing. They want to safeguard the system kuti wasalowemo as a person of body abodza Peter Mutharika kuti chisankho a Malawi adzasankhe bwino bwino amene adzamfune adzamusankhe mwina ndiyimire pompo zikomo amvula zipani zotsutsa kuzikana kuti zisaone kapena zisapange audit system ya MEC anachita bwino ameki chifukwa chisankho samayendesera common sense ya amasatira malamulo amene akhala akusatiridwa kuzera malamulo amene anakhala passed ku parliament kuti buziyendesa chisankho choncho. Subsequent changes zimene zinabwerako following the scandal ya 2019 chimene zozo ndizinakale zidatifikisa apo nde panoti ndi ndondomeko ya nyuwani imene mwina a DPP ndi anzawo sakuiziwa iwo amafuna mwina ndondomeko zimene akanatha kupanga manipulate popanga promote zina lawo kuti ife DPP ndi system kuti timapanga zinthu. That's how they were like to each other. Different system. Timapanga system. So chisankho chimayenda kugwiritsa ntchito malamulo. You don't come ndi malamulo mtumba kuti supano muzipanga choncho kuti voter ukafuna kuona anthu amene walembesa anasegura tu voter verification masenta ose iwosa DPP ndi zipani zimene zimavuta anayi ndi mwayi kupita ma constituency monse ukapanga verify anthu amene alembesa. They were arranging kuti anthu ena amene sanalembese wanapanga delete palibe mayina amene atuluka ndikudziwa chisankho chikachitapo ena azapanga arrange kuti ayi anthu athu mamonita asowa ena monde anasowa kuyambira 2020 pakale ndi manda omwe siri kuzota nayi kapate anthu anapanga bwanji. So sifune kubweresa mpungwepungwe mu zinthu za masankho pofuna kupanga intimidate anthu amene akuyendesa masankho kuopseza zinthu zambiri zimene zimachitika kaya ndi anthu ogwira ntchito ya upolisi amalembera ma VN pa 16 basi just to frighten people kumaopseza anthu kuti aziopa kuti chocho amene kuli ibe katima kamene kusavomereza kuti muli kunja kwa boma mulibe mphamvu zimene mupanga claim mwina si bwino. Must understand now it is somebody's time ayendese boma ili paka pamene pangakhale masankho enaso akawina amene paja apitiriza kuyendesa boma ili bwinobwino. So ameki anachita bwino apitirize because they'll come under a lot of pressure kusogoloko kuzibwera mademo kusogoloko kuzibwera ma pressure ena wonera kuti mwina kunyanyana chisankho kumene because zimene tikuonera zikuoneka kuti mwina ena sakhala available
nthawi yabwino kuti azalembeserawo vote danga munthu ungakhale kwina kwache kunja kwa dziko lino andi nthawi imene tikufuna kulembesera vote usapanga bwanji wina inakhala kunja kwache amvula TV banavula kama kama maridos kama state uyakhale kunja kwa dziko George nanga president akuti ari kuti mesali ku South Africa akapanga uje wesa tatamba kulanda zotamba kulembe anthu amba kukonza zamafana kabwera nanga ndina kuti private apanga extend na lero kwa president kuti apanga extend ntchito yavuta poyamba makana kuti sanapite so mwina nzimene mukamba kuti zimene zikuonekeramo sizikuoneka bwino kuti kodabwera liti nanga nkhani yakunena kuti nja private munthu wa public amene anali president wa dziko lino amene akuti misonkho ya Malawi akhala bwanji private akubisa jani amulusi akadwana tema pera usafu amapita kaya Joyce Banda timamva kuti kaya achakwera umene timadziwa kuti adapita ku ABC avuta nkhani yamankhwala chimfine timamva nanga pali nkhani yovuta amene pali nkhani yobisa nanga iwakubisira njukhala ngati zokhulupirira komanso yo ajati that age sizodabwitsa kuti yakhoza umachita lisipa akachani nanga si agogo amadwala pamodzi yoya na agogo ndizomvetseka chobisa jani kwamapirizana mvula so anachita bwino ameke akuchita bwino kuaresa komanso even anthu kumambeka ma request which are illegal not backed by law tiungulankhuliranje zinthu zimene mukuti chichi tinkhale kuchipempha choti tingateke that's advantage mwina chairperson amakhala judge chikuamata kuziunika mumpanga manipulate simpanga mtwist aona malamulo kuwerenga kuna apa pali beto apo alamulo kundiumirizeni kuti ndipange chakuti so I think achita bwino ameke nkhani yasizira koma tikumvabe anthu ena afuna mademo koma mwina poti akupanga ntchito ya ganyo amalipidwa to demonstrate mwina akufuna kakobiri kuti apeze kakobiri kamadero ana kunyumba akapeze di chigumu kabredi pang'ono kasusu kakanyama Steve malize tsanganitso nthawi yake yatha nkhani njonera kuti ngati ameki agamulani nakuti yayi sitikupatsani danga limene mafuna mapemphalo palibenso chifukwa choti ena zikhala tino tikuchedwa pomwe paja move on you move ngati anena kuti yayi izizi nzosatheka chifukwa ngakhale anthu amalana adaba kumene kuyambira kuti kuti iwowa kwenikweni muti afuna kuchani kumeneko awo chitoti ayi tifuna tikaone tikasuzumire mu system amafuna chani kuti akaone mmene mu system mwina nchifukwa ndi ameke anangoti mongopeneka tatiye ntinguwamva ndinu chamawasoza chabwino mufuna mutakaona tabwera ni mutuuze scope ya zimene mufunazo mufuna kwenikweni ndi chani chimene mufuna kuti mutakaona apereka zinthu zozo nkona nawonso anachita mantha tsono akuluakulu chisankho chinja Malawi integrity yachisankho is at stake tsono izi mufunazi malingana malamulo oyendetsera zisankho ndi zina nzosagwira nzosatheka ndiye izi zitaukanirani bwezani pambuyo now chikhala cha anthu kuti muli ndi nzeru zikatero mudzipita nomapanga strategize kuti popita chitsogolo tipange bwanji kuti kampeni yathu mwina ifumbire ichita bwanji imene anenera muja mulumuzana kunena kuti yayi ngakhale pakadali pano mtsogoleri ali kunja ngakhale akadzakana mtsogolo padzana pacha kuti ayi ife situzidziwa zoti wapita kunja alikotero so amene atsalaja amene oti akhale busy nkuona kuti ndinotsopano popita chitsogolo tiyende motani mmalo moti titimirebe pompaja ponoti ayi ameke atikalira ife like amati mwana ife mukamulanda matoyi ndiye kulira tobambo iyayi so tisatero nthawi sili kumbali yathu pano already this is mid June 16 September sipatali aidha makonzeka simunakonzeka ndeta tiyende tikafike tiyambe kampeni mpaka nalitu Amalawi adzasankhe makonda kwawo molemekezaso ndondomeko za chisankho zimene zili mu constitution zimene zikuchita guide make secretariat komanso mothandizana ndi ma commissioner onse amene ali kumeneko kuphatikiza pa chipani cha DPP ali onse ali konko kumene kuja so
ndinene motero kuti ayi ndithu azipaniwo they just have to make peace, achite respect zimene abunga achisankho awauza ndikupita chitsogolo kuti chabwino iye akanika tiye tipite kutsogoloko tikakumana kubaloti konko etwe. Steve, ndathokoza kuti unabwera mu program ya Timvetse lero. Ndathokozenso Mr. Hafle Mvula mumakhala nafe nthawi zonse. Mr. George Kasakula zingoma kuti munalipo lero. Zingoma nathokoza. Kumapeto kwenikweni ndithokoze nonse mamatitsatira pa MBC Television komanso MBC Radio 1. Dzina langa Blessings Cheleuka, mwakoma nonse. Donze makonsolo mumo kayigigi kulondoloza kukwirika ntchito za chitukuko. Tikanena kuti ofesi ya zamalimidwe kuno kuli VVPA kwa zaka zochuluka ndi imene mukuionayo. Imene mvula ikabwera ndiye kuti ulangizonso makhala kuti wayima. Pano tili malo ano pamene ingati ofesi yathu yasopano imene monga mukuioneramu ndi ofesi ya makono kwambiri. Muzea mthumba limeneli anthu kwabwera maganizidwe osiyana kusiyana kwake ndikuti panopa wanu zitukuko zakhala zokulirapo zitukuko zimene tinkaziopa nthawi imene tindi DDF yokha panopa wa able to tackle them. Ana akazi amatha kutenga mimba fuko nthawi ilala makhala kuyenda makumana ndi anyamata pene muchazi bambo machingira museumu ndi ana amalephera kupitiza skulu chifukwa chani amayenda mtunda wautali. Kubwera kwa skulu imeneyi tikuona kuti ndi chinthu chonyadisa kwambiri kudera lino iselilifi chifukwa nina kuti ana panopo kwambira awati nawo pano sazaenda solendo wautali ya. Donze makonsolo